naimbag naimbag arabi itay manen nga kabsat intay manen iti maysa nga parang wenno maysa nga naimbag nga rabi nga pinangdengeg tayo digiti sasaw ti Dios ket amin digiti nakatune in welcome ket intay ka denggen digiti dadum ay digiti talo nga panelist tayo no madamdaman ket sagbay man ti amin ket awagat man wenno ruangan man ni Jello ti maysa kararag deti nga aramid Jello Naimbag nga rabi tayo amin kakabsat. So awisan kay nga rod amin nga agdumog ket lukatan tayo detoy nga topic review tayo babayan iti maysa nga kararag. Uwa po Diyos, sagyaman kami manen, iti daytoy nga oras, nga impaay mo iti tumunggal may sa kadakam. Umasadeg kami nga si papakumbaba, ket dalusam, iti puso mi, ken ti panunot mi, no man pay adda iti banag nga manimi mapupuutan ngayon kami nagbidutan wano nagbasulan. Ket mangnamnama kami iti agtultuloy wapo nga panangdalus mo kada kami. Nga babaen iti dara ni Jesus wapo linipas mo iti bayad iti basol ket kasangarod wapo nga kas may isang anak mo or kas may isang anak mo agbiag kami nga nadalus ken agbalin kami nga willing nga ilaksid iti basol iti biag mo. No ket agbiag kami nga adaan iti natudyo nga panagtulnog kada kayo. Karud Lord, idawat mi pay nga amin kadagiti gagayem ken kakabsat nga nakatune in tatta nga agbalin nga stable iti internet connection awan iti uray maysa nga sa uyo wapo ken revelasyon nyo nga hami manggigan wenno handa manggigan nga isu iti mangitunda nga ti tumunggal maysa nga agtune in agjoin kada iti nga topic review ket ma-encourage o Lord God agbalindang willing nga i-commit iti biagda ken sumurot obraen iti pagayatan niyo. Talagmi nga rod kanyayo deti nga oras wapo ket pagyamanan mi unay iti grasyam nagtultuloy nga ma-experience mi iti naldaw-aldaw nga panagbiag mi. Nga rod Lord, i-commit mi amin detoy pabayan tinagan ni Jesus. Amen. amen. So kahit kuman nga yamam mo digiti panis tayo ken i-shout out digiti in-invite tayo umunan ken ni Jello Britan digiti contacts mo Jello when in-invite mo. Okay, thank you. Kuya Bart, so shout out kadigiti kakabsat nga taga Gabo, Dasungwan ni Justin and even ni Cedric. Kastamet ken ni JR ken ni CJ ito'y Barangay 13 ken kadagiti amin nga estudyante or former students ko nga nakatune in tatta. I encourage you kakabsat ading ko nga makipagpaset ingana nga malpas dito nga topic review ta mamatiak nga mas lalo pay nga umuneg iti panakam amuyo ken ni Apo Jesus ken maamuan anya ba nga talaga tiket ng sauwen iti maysa nga anak iti Dios iti maysa nga pudpudno nga nangawat ken ni Apo Jesus. So standby kayo kakabsat dinggo and then mamatiak nga mabless kayo itatang arabi. Thank you, Kuya Bart. Okay, welcome. Ket awagag met ti sumarunong panelist tayo awan sa balin no dinni Sis Aisa. Sis Aisa. Nembag nga rabi tayo amin kakabsat. Shout out mamet kadagitoy ka membera iti padak nga follow up ni Sister Del, ni Ate Nelia, ni Ate Rachel, ni Ate Mylene, ni Johnny, ni Ate Esther, kan siyempre ni mother ko, ni Mama Sheila. Hello, buya kayo amin. Sige, thank you Aisa.
ket may katlo nga panelist tayo awan sa bali no din ni Sis Annalyn. Sige, nimbag nga rabi itayo manen, kakabsat ko ni Kristo. So, awisen kayo manen itatang nga oras, nga agdengeg, digiti na indaklan nga sasao ti Diyos, gigabo, digiti contacts mi dita. Awisen da kayo nga agbuya manen kakabsat, ken kastamet, barangay on, na daadi Agnes, the Cliper, amok nga nakatune in kayo. So, thank you and God bless us all. Okay, agyamanak kakabsat ket when awisen ta kay amin kakabsat lalo diti nakatune in nga agingay ti malpas ket denggen tayo ti amin nga mai baga tatanga radi ket ti topiko tayo tatanga radi ket detoy living as a child of God wenno agbibiyag kasmay sa nga anak ti Dios. Ket masarakan tayo di scripture tayo iti umuna nga Pedro 1:14. Ket kunana toy kayat kuman nga ibasa detoy 1 Peter 1:14 nga kas natudyo nga anak agtulnog kayo iti Dios. Dio ipalubos ti biagyo nga itorayan ti kinadarrek akas iti idi saan nyo pay nga ammo ti pudno. Ket kakabsat adda detoy nga scripture adda talo nga puntos nga intay pagsaritaan nga i-discuss ti panelist tayo nga detoy muna saan kan nga agbyag akas maysa nga ignorante iti kinapudno. May kadua agbyag akas maysa nga anak ti Dios. Ket may katlo ni Kristo ti pagwadan tayo no kasano nga agbyag akas anak ti Dios. Ket intayong man nga rod iti challenge number 1 ket kayat kong awagan ti panelist tayo nga umuna ket ni Brad Jello. Brad Jello. Praise the Lord. When actually permi nga medyo sa iritirik na nga talaga kadetoy umuna nga punto tay basbasaek habang i-meditate ko isuna. Every time nga talaga nga Jack pinati di revelasyon iti Dios that is already living as an ignorance. Ket kas may isa nga anak iti Dios, saan na kung dapat nga agbyag nga kas ignorante. Gusto unay data kasi kita nga rod if I believe that personally when the time I received Jesus Christ as my personal Lord and Savior, namana ko no natawid ko amin nga nagbalin or pinangi-example na no pinangibiyag na iti kas may isang adda iti pamilya iti Dios. Jesus Christ is a holy and righteous God. So amin nga character nga adda kanya na ma-imitate ko kas may isang anak iti Dios. Ket adda digiti banag nga talaga ti inaldaw-aldaw nga panagbiag, di ba? Every time I meditate, every day I meditate the word of God. Detoy ti revelasyon na, detoy ti dapat nga obraan. Ngam no once gayam nga sinalungas ingunuhan ko nga sinurot ti jay. That is already di jayan iti wagas nga or di jayan iti kababalin nga siya kon kat bibiyag pelang gayam ti kina-ignorante. Even in a simple command of God nga hangko nga sinurot wenno pinati, that is still living as an ignorante, which is na lawag unay gagayem kan kakabsat nga tila ang pakasarakan wenno sao ti Dios iti agbalin nga mapa nga talaga ti agbyag kadto nga lubong. Numan pay siguro ti panagawat iti dadduma ket narigat iti agbyag kas na santuan saan ta mismo detoy iti original nga purpose iti pagpanakaiparuswa tayo amin. Marigatan tayo because nasanay tayo nga agbyag no anya dayjay na imatangan tayo nga pinagbyag. Ngem ti kayat iti Dios once nga inawat tayo isunan in surrender tayo ti bagitay kanya na saan nga narigat nga suruten
wenno agbyag iti kinapudno. So enough digiti sa una everyday iso nga digiti nga rod contacts kakabsat nga kan kanayon ko nga palpalagipan even digiti kakadwa iti gabo amin nga papapanan hanyo pulos nga baybayan wenno liwayan nga basaen iti sasao ti Dios wenno mangi-spend iti time or yung quiet time kanya na kasi dayta nga talaga iti mapa iti biag dayta iti pinagipagrelasyon ti biag pinagipagrelasyon kani Apo Jesus pudno unay nga iti sasao laeng ti Dios iti Biblia iti mapa tapno kasta maibiyag detoy kinapudno maibiyag or agbyag tayo akas may isang anak iti Dios. So DJ laan kanya Kuya Bart actually DJ pinakakuha na deta once nga saan mon nga binasa ti sao ti Dios awan iti basis mon nga sigaret agbibiyag ti kinapudno once nga awan iti meditation iti maysa nga aldaw you are now living as an ignorance and once nga haan mon nga sinurot uray no nagbasa ka wenno nag-quiet time ka even maysa lang nga kuman detan ket panagbiag kas maysa nga ignorante so nga naka blessed tayo unay nga adaan iti pudno nga panang surot iti Dios dayta dapat iti goal tayo tay pudno nga panang surot iti Dios tapno no kasta ket haan tayo nga agbiag nga kas maysa nga ignorante datayon ket nadalos datayon ket anak ti Dios datayon ket agbibiyagen dapat iti kinapudno DJ laeng kanya Kuya Bart. Yaman na Brad Jello, pudno la unay nga iso ti mapa wenno guide tito mong galmaysa dagiti sasauna. Sige, wadak man nga rod ni Sis Aisa nga mangilawlaw met ti papanunutan na. Thank you so much, Brother Bart. Para kinyakmet ko na kasi dito saan kan nga agbyag akas maysa nga ignorante iti kinapudno kuna na nga detoy. Ipan nakaammo ti kinapudno ket iturong na tayo iti agbyag analinteg ken nasantuan kuna na kasi detoy. Tiadda kasi di panunot ko kasi habang binasbasak detoy kailangan ko nga ipasagipsep di panunot ko digital nga kari nga nabasak ka di gospel. Isu DJ agbyag ka nga, isu DJ maadaan kan tibiyag nga agnanayon, saan kan itong na maukom, kan nalasag ng patay. No once kasi nga kanayon ko nga pampanunutin DJ, at dati buteng ko nga agaramid ti madi, na may kan niwas, may kan, at nimket dati, haan nga pagayatan, or haan nga dati pagsayaatan iti imatan ti God. So nga dapat laeng nga kanayon ko nga panunutin DJ, tatno, babaeng DJ nga pinangpanpandag ko DJ nga kariket, tuloy-tuloy laing nga magnaak iti nalintay nga dalan, kinaran nga dalan nga agturong tinyana, ken may isang nga panunutik paiket DJ, paltiing 21.8 nga talaga nga nakabut-buteng nga talaga once nga nagaramid ak ti madi, or haan nga ti pagayatan ni God, dahi dito ti mapasamak kinyak, di paltiing 21.8. So once laing nga dapat laing tinanggap ko ni God, nga may saak na anak na, kailangan laing nga ubraik aming nga pagayatan na, ken tungbalik aming nga pagsayaatan nga para kin ni God laing. Easy laing, Brad. Thank you. Okay, thank you very much. When pudno la unay nga kas anak ti Dios dapat sumurot iti may ti Ama, di ba? Sige, denggen tayong marod ti kapanunutan met ni Sis Annalyn. Sige, thank you Kuya Bart. Daimbag man nga rabi ita yung kakabsat. So, dahi ti challenge number 1. Tanan na DJ. Questionan. So, nakikita iti kakabsat kat na nalawag ngamin nga saan kan nga agbibiyag kas may isang ignorante. Iti kinapudno ko na nagtoy. So, kasanok bang idi kanyak met kakabsat adu gayam digi job ubraak met. Nakikita kat na kay ignorante talaga iti kinapudno. So, adu digi di amok met nga banag nga nakikita kat usto ngem api nga tahang ko nga maubra. Api nga adadagi jaymet pinangsalungasin mo daduma. So nakikita gayam kakabsat tapudno nga idi inawat ko ni Hesukristo iti panagbiag ko. Idi inawat ko isunan kas may nga apo ken manubot iti panagbiag ko kakabsat. Ijay ko nga nakita gayam iti kinapudno nga kas may nga anak iti Dios. Anya dagi jay banag nga aramiden itatan. So nakikita kakabsat nakapatpatagla unay gayam nga magiging klaro kanyak iti relasyon ko kini Apo Dios.
nukit kita kakabsat, ijay ko nga makita, nga ibibiyag ko gayam, iti kinapudno. Kasi noos to, di relasyon ko kini Apo Diyos, iti amin nga ubraek gayam kakabsat, ko kini Kristo, ket mayan notop amin kanyana. So di wagas mo't kakabsat, nukit kita, anya dagi aramidek itatta, nukit kita agmat. So, di pinangubra talaga iti pagayatan na, so pinagbasa iti sasao iti Dios tamok nga dayto iti mangiturong kanyak tus to nga dalan nga hanak to pulos nga ilihis no diket di usto perfect ti pangipanan ni Apo Dios kanyak isu nga dayjay kakabsat kanyak met dapat lang gayam ket parayrayik lang nga kanayon iti pinangsurot ko iti pagayatan iti Dios parayrayik lang nga kanayon iti ayat ko kanya nangahan pulos nga agmawmaw dayjay nga panagayat ko kanya na. So nga nakikitaak, dayjay kakabsat magiging klaro lang talaga iti relasyon ko kanya na ken adaan nak iti tuloy-tuloy nga pinagbasa iti naindaklan nga sasao iti Apo Dios. So dayjay lang kanya Kuya Bart. Thank you. Okay, thank you very much. Kaya pudnula unay nga di ko na nga parayrayen when gumilgilayam. Sige, intay nga ro din iti sumarunong puntos when the challenge. Challenge number 2 nga kunan nato nga agbyag akas maysa nga anak ti Dios. So di kunan nato nga natudyo so kasano nga agbyag tayo nga kas anak ti Dios ni bagat to yan pero kayat kuman nga pagsublyan ni Annalyn nga mangi-discuss pa iti point number 2. Sige, thank you manen Kuya Bart. So nalawag kakabsat iti discussion number 2 tayo manen nga agbyag kas maysa nga anak iti Dios. So no nakikitan teng amin di tinatudyo nga anak iti Dios ket kanayo na nga denggen ken patchen dagiti bilin iti ama. So may relate ko lang mo dedi kakabsat iti maysa nga naganak ding amin. Once nga dedi anak ket adda iti pangibaunam tapos dumngeg isuna addaan iti naragsak nga puso. Nukit kita tangim no adamo di pinagsalungasing iti anak nga handa kayat nga tungpalen kuma iti bilin iti naganak ijay nga maaddaan iti pinaglading isa nga naganak kasi nakayat nga tungpalen. So ngay relate ko mo dedi kakabsat kas may isang anak iti Dios itata. Kasi no wasag deto adda kadi dagiti kanito nga saan mo nga patpatchen ken dengdenggen dagiti pamilin iti Dios babaen dagiti sasauna babaen iti BS leader mo kunanad to anya nga rod iti aramidem ita. So nagit kita kakabsat ala adamot dagiti banag nga ta nga pinangsalungasing no daduma iti ana iti leader nukit kita ket inted gayam iti Dios isuda tapno no kasta isuda met iti mangiturong kadatayo or mangibaga iti kinapudno. Isu nga nukit kita kakabsat deti challenge na deti itatta adda kadi kunanad tingamin iti BS leader mo or iti leader nga inted ni God kanyak. So alakat I admit it adda dagiti banag gayam kakabsat ure gayam nga han nga may parupa no daduma but in our mind in our heart no agresresist ije gayam nga makita nga haan nga pudno or adda iti pinangsalungasing kadagiti ebagbagada ket nukit kita anya nga rod aramidem ita kunanay toy. So kas may nga anak iti Dios kakabsat nalawag nga iti may nga anak iti Dios ket sumurot kanyana nga addaan iti ayat iti puso nga awam pulos iti pinagresist na awam pulos iti pinagreklamo na. So nukit kita kakabsat DJ iti kayat iti Dios kanyak itatta nga mapasamak nga ura niya iti pangipanan na kanyak dapat addaan nak iti ayat nga mangabsorb amin digitoy. So itatta kakabsat digiti pa iti makita tatta nga ubraek I should always choose what is best. Ano deti nga best to do the will of God. So nga DJ continue laeng kakabsat nga iyon unay ko pa iti relasyon ko kini Apo Dios tay pinagmeditate iti naindaklan nga sa una ken iti pinangiwaragawag talaga iti sasao iti Dios kadagiti tao nga hanpay nga nakamam mo kanyana. Isu nga iti lang application ko talaga amit kakabsat DJ lang I should always love the Lord with all my heart, with all my soul and with all my strength. Isu nga DJ lang kanya Kuya Bart, thank you. Okay, thank you very much. Love the Lord your God nga talaga with all your heart. Gusto tama di ko na Annalyn. Kaya sige, intimate denggen ni Brad Jello. Iti kapanunutan na kadeti challenge. Okay, so good evening once again kakabsat.
nalpasan ti sharing, kompleton di sharing ni Ate Ana. Praise the Lord. So, sige na yun naklang kakabsat. Wan kas may samot nga ang mga talaga, mariknak actually DJ mabalin nga masuron, mabalin nga agunget. No once nga sumurot di anak ka DJ may isang abilin. Ngam nigad gamin kat saan nga kasya actually iti character na. Ngem kas may isang mga max experience ko DJ, aglearnak ka DJ anak ko and then aglearnak mat kas may isang anak ti Diyos. So awan nga talaga iti may isang ama nga kayat na nga mapariwara wenno haan nga agsaya at itibiyag iti may isang anak na. Kas kanya kumamat ka di barok ka di anak ko. So ganun din si God eh. So nga pud nung unay nga amin nga bilin na dapat dumngegak no siya kon ket may isang anak ti Dios. So kas may isang anak ti Dios haan ko nga baliwalaan dagiti nga pamilin. Even gayam ka DJ may JBS leader ko no once nga nag-asnak iti advice and then hangkom lang din ang so sa baligayam DJ mabalin nga riknada because ni God or even the leader the same sila ng purpose because the leader is using by God tapno no kasta maidanon DJ kahit na nga dapat nga aramiden iti may isang anak ti Dios. So nga digiti kakabsat nga agbuy-buya pada nga addaan iti leader ano pada nga ikon-consider na iti pag-ina nga anak iti Dios saan nga talagang baliwalaan iti pamilin no didenggen once nga didenggen tayo ipapuso tayo kan obraen. So amin mat nga maidandanon or maisursuro kanya tayo agapo iti sao ti Dios. So nga iti aramiden ket agbalin nga obedient nga talaga because that is the pinaka-demonstrate ni Jesus Christ nga panagbiag. Even at the point of death, actually, He obeyed the Father. He submit and obey to the Father because Jesus Christ knows that the will of the Father is perfect. So, kasi gayam, iti may isang anak iti Diyos. Numan pa'y contradict ka, DJ, kayat tayo nga mapasamak, itibiyag tayo DJ dapat kasi sometimes we want na mas maipurso DJ kaya tayo nga aramidan dito lubong kasi ti ammo tayo DJ iti pinaka best nga mapasama kung ano mangyari kanya tayo ngem nagkamali tayo ka DJ nga area kakabsat ti best nga talaga nga mapasamak iti biag tayo kat DJ panang surot panang dengeg panang obra iti pagayatan ti Dios despite it will despite you will experience nasakit actually duman may porsuti kayat mo kasi detoy kayat mo ket expectaram nga iso iti napinpintas nga mabalin nga especially kadigay ko mga estudyante data or graduate students that they want to pursue their career nga mabaliwalan or masalungasingan iti pagayatan ti Dios hanga DJ iti kayat ti Dios nga mapasamak. How many times I consult the Lord kadigijay decisions nga nudagduma ket na sakit. But yun yung gusto ng God eh. So no siga ket may isang anak iti Dios, even makarikna ka iti sakit, ubraom lang kasi you must trust the Lord that His way is perfect just like what Christ done at the cross. Siyempre, aggressive GG flesh ni Christ matay isuna eh. Ngam gaputa DJ ket pagayatan ti ama inobra na. So DJ laing kanya Kuya Bart. Thank you very much Rajelo. Pudno la una di natudyo nga panadingar natudyo nga ubing ket malagtulnog iti ama. Sige, dinggen tayo ni Aisa. Sis Aisa. Thank you, Brother Bart ulit. Balikas lang na ibagamit amin da Sister Anna Linen ken Brother Jelon. So, bali na yung naklata dyan bagadan aya. Kasi kung na deto'y agbyag, akas may isa nga anak ti Diyos, itinatudyo nga anak ti Diyos, ket kanayon na dingken, ken patsen nagitigiling ti amana. Ada kadi kanito nga saan mga patpatsen, ken dingdingken digiti pamiling ti Diyos, babaen ka rin ti sasao, babaen ti BS leader mo. Anya nga rod ti aramiden kita.
Awan met ti maysa nga naganak or haan met siguro nga aramiden ti maysa nga naganak nga baunen naka or ikan naka ti maysa nga bilin nga pakayaw awanam aya. Kastamit nga apo tayo nga Jesus, amin nga pamilin na amin nga kayat ng aramiden tayo ket deti laeng ti maysa nga way tapno lalo tay pay nga agbalin nga nasantuan ken agbalin nga nalinteg nga anak na. Isu nga rembeng laeng nga amin ko mga pamilin na ket kumpalek ken kailangan nga babaen met TBS leader ko haan nga deti agtangtang siten nga haan nga gaputa kurang ti time ko gaputa kayat mo tigpanunot no kasano ba ti agpaagaramid ti wagas tapno magkaroon ti income haan nga dapat nga iyon unak bisayen kasi ni God lalaw naklaunay. Ket no once nga tinungpal ko amin nga pamilin na minto God mismo ti mangted ti blessingen ken mas ad-adu pay ti ited na nga blessing no once nga tinungpal ko amin nga bilin na. Iti lang met kinyak Brother Bart and thank you. Okay, sangsang kamay sa tayong tulnog kaya. Sige, intay nga rod din, iti may katlo nga puntos tayo, when iti challenge tayo. Nga kuna nato nga ni Kristo ti paagwadan tayo. Kasano nga biyag akas anak ti Dios. So, nalawag ito yung pakitan ni Kristo no kasano nga biyag akas maysang anak ti Dios. Sino ti pagwadan asang suroten ti isusurot mo iti Diyos. So, sige, pagsublik man ni Aisa, tapno na isuto muna, tapno nang maawanan ti revelasyon. Okay, thank you ulit, Brother Bart. Kasi kabahan na talaga kasi first time ko syempre. Una na kasi ni Kristo, iti pagwadan tayo no kasano nga agbyag akas anak ti Diyos. Kuna na, inaramid amin ni Jesus Christ, ating nga pamilin, ni Amana, ket bilang may samit nga anak ni Dios kailangan met nga ubraek amin nga pamilya na kasi nagbiag isu na nga nasantuan tapno laeng talaga nga tuladen digiti tattao ken agbalin nga nasantuan nalinteg ken talaga nga kumbaga awan ti pakapilawan na talaga. Ket rebeng nga laeng bilang may nga anak na bilang inawat ko nga isu na nga talaga ti amak no talaga nga isu na ti iturturo nga isu na ti nang create kinyak kailangan amin nga pagayatan na tong palek awan deti talagang mulit na kumbaga awan deti uri siya sino man ti mangkita kinyak kumakit makita na nga kailangan na nga tuladen kasi nasaya at ti makikita na ti pagkatao ko no anya man ti dating siyak idi kailangan habang itatat sinurot ko kin inawat ko nga siyakit anak ti Dios kailangan may sana kon nga role model nang nangron na kati family digiti anak ko, digiti friends ko, ken nang nangron na digiti kakabagya, ken syempre digiti share met iti gospel kasi tama met laeng nga inak met ag-share ti gospel no makita damet ti lifestyle ko nga hanmet nga dapat nga tuladen napaka-useless lang din. So nga dapat laeng nga agbyagak nga talaga nga maiyanurop ka digiti i-share ko, maiyanurop ka digiti pagsayaatan ti God, ken kailangan met talaga nga makita mismo kinya. Digi laeng met Brother Bart ulit and thank you. So, thank you, Sis Aisa. Kas may isang anak, sikat ti pagtuladan ti sa bali, di ba? Okay, awagak man nga rod ni Sis Annalyn. Sige. Dati challenge number 2 kakabsat, nalawag nga po nanad ti ngamingkat ni Kristo ti pagwadan tayo. No kasanong agbyag kas anak iti Dios. So nakitkitan tayo kakabsat impakita ni Hesus Kristo no kasanot agbyag kas may sang anak iti Dios in demonstrate na the perfect iso na iti perfect demonstration nang nangron na impakita na iti ayat na kanya ken ayat na amin kada tayo kakabsat. So itat tanukit kita agmat kat uno agbakak ba dumangamin kat no makakita ka iti kas pangarigan lang apingatan ni Kastoy, di ba? Parang nakikita kami kakabsat parang maiyarig ko lang ngamin no daduma nga iti tao, iti basehan ngamin. Iti tao, iti basehan na ngamin kat apingatan ni Kastoy kat hangagop ube ngem Kastoy mo iti life na parang ganun ba? Isot makikita ngamin no daduma ngem no kikita kakabsat the perfect demonstration is ni Jesus Christ. So kunanan to sino ti pagwada na sursurutem it is pagwadan asursurutem iti susurot mo iti Dios. So nalawag kakabsat nga iti amin gayam nga ubraek is talaga nga DJ
in demonstrate ni Jesus Christ iti rumbeng gayam nga aramidek. Anan dagitoy no kita kakabsat nagpintasan iti impakita ni Jesus habang nga iso naket ubraan namot iti pagayatan iti Dios ting amin. So impakita na to stong ayat isto nga pinagpakumbaba. Amin kakabsat iso nga no siya kakabsat kayat ko talaga nga digi character talaga mot iti ma-develop kanya nga magiging Christ-like character kasi DJ iti kayat ko kabsat nga maaramid iti panagbiag ko nga masurot ko talaga iti pagayatan iti Dios. Tanukit kita ket awanen iti pagkuranganen no talaga nga DJ perfect demonstration ni God ni Jesus Christ iti sursurotek iti inaldaw-aldaw awan pulos iti panakayaw awanin kakabsat. Once nga dagiti teaching ni Christ tin nagsursuroten iti inaldaw-aldaw nga panagbiag ko. So DJ kakabsat iti challenge met kanyak itoy kasi kas may sang anak agbiagak nga iti pagayatan iti Dios laeng gayam iti sursurotek. So nga iti inaldaw-aldaw dapat lang gayam ket noan niya dagiti pamilin iti Dios kanyak nang nangrona iti sauna payla iti bigat dapat adnakon iti ayat nga mangsurot dagitoy kakabsat taamok nga napintas iti pagbagan iti maysa nga tao nga mangsurot iti pagayatan iti Dios. So dadya lang kanyak Kuya Bart. Thank you. Okay, gyamanak sis Annalyn. Kuno launay nga ti dapat lang nga pagwadan tayo ket ni Apo tayo nga Hesus Kristo. So dingken tayo mga ro ti ti panelist tayo ti point number 3 ni Brad Jello. Praise the Lord. Christ is the perfect and role model of life. So, very clear kakabsat, di ba? So, iti role model iti balay, di ba, naganak. Iti role model iti may isang congregation is our leader. The role model of the school is the teachers, or in classroom is the teachers, and the Holy School is the principal. So the role model in amin kumbaga in the city, in our country, di ba, digit leaders iti role model. But dito iti kitaan tayo kakabsat. Once nga isuda ket nagkamali, actually amin ket makita tayo iti kamali, and doon na nag-start na madi tayo nga sumurot, or at the day jay rebellion nga makreate iti heart. So nalawag kada ti point number 3 tayo nga awan iti perfect role model iti biag no hanga ni Jesus Christ. So pudno unay detoy kakabsat kasi perfect ngamin di inombrana eh. He never questioned the Father. He never hampulos nga nagreklamo. No kidi, he just obey. And datayo tatangan nakatune in kakabsat, kas may isa nga naganak, kas may isa nga contact, or kas may isa nga may idadaulo. So, awan iti sa bali nga basis tayo no hanga ni Jesus Christ. So, datay nga naganak, importante that we should lead our children in knowing Christ, and even us as leaders, di ba, we always reminded nga in our dagiti contacts tayo ket establish your relationship with Christ. Api nga kanayon mi bagbaga dijay kakabsat because haami nga kayat nga da kami iti kitaan nyo. We want na ang pinaka pagwadan nyo iti panangsurot yo wenno panangobrayo ti pagayatan ti Dios is ni Jesus Christ. Because if you see negative in us, makita nyo ti negative kanyami, maperdi di pa ng surot yo. Actually, siya napadasak nga natalawan ak iti leader ko, but hang kumalipatan di jay pinang-remind iti may nga leader kanya, or pinangdamag na kanya, na agtuloyak bawanuhan, agtuloyak because hanga di leader ko iti basis iti faith ko wano pa nang surot ko ni God no gid ni Christ. That is the in the year 2016. That's why I remind everyone that the point number 3 tayo kakabsat. Christ is our perfect role model that we need to follow. Isu na iti dapat nga pagwadan tayo. So awan iti sa bali saan nga bias leader, saan nga leader no gid ni Christ laeng. But haan kumot kahit nga sa uwan nga han tayo surutan isuda. They are instrument of God. But
That's why you should always fix our eyes on Jesus. You should always kung baga mangaramit iti way nga paunagan iti relasyon iti Dios, because leaders, parents is just an instrument of God for us, na ang goal pa rin is to establish our deeper or our intimate relationship with Christ. Tapno nung kasta, maibiyag nga talaga. Di biyag nga, expectaran ni God kanya tayo, kas may isa nga anak na. So, DJ lain kanya kuya, and then I do believe I can add that later sa ating naimbag nga damag. No good news for all. Thank you very much. When kakabsat ka sa summary and application to dahito nga topic nga agbibiyag akas maysa nga anak ti Dios. So nalawag met digiti points tayo nga kunana nga ti maysa nga agbibiyag akas anak ti Dios ket agbiag nga nalinteg, nasantuan, nastudyo ken digiti denggen, digiti pinangdengeg, digiti bilin iti Dios babaen kadigiti sasauna, babaen iti leader tayo, iso di gusto di Angelo nga hantay nga kitan di leader tayo uno anat kamalina no tiket di na nga fix our eyes on Jesus, because He is the author and perfecter of our life nga talaga. Iso ti role model, iso ti model tayo ti biyag tayo nga ako nga ni Jesus laeng iti dapat tayo nga pagsarmingan iti pinangi-demonstrate na iti pinagbiag a nasantuan, babaen iti pinagtulnog na agingga iti pinakatay na ket nagtulnog iti ama. Isu nga di jay ti dapat tayo met nga ibiyag kas sumursurot kanya na ket patyen tayo oray man lang kadigiti sasaunat nga mangmangted iti instruction iti kada tayo iti naldaw-aldaw ket ibiyag tayo di jay hantay nga isu di kunana nga hantay nga bibiyagen nga ignorante no di ket di isu ti basayan ito mong galmay sa tayo. So DJ lang tinainayon ko kadagiti sharing digiti kapsat ket kasto na ni General tay denggen tay pay iti pinangilawlawag na iti detoy passage babaen iti naimbag nga damag. Okay, Jello? Okay, so good evening once again, kakabsat. I do believe that we naka-tune in nga kakabsat tayo data 17. Maybe some of us here ay haan pa'y nga hanapay naawat ni Christ nung I do believe kaadwan or I'm not sure. No man amin tayo gat inawat tayo ni Apo Jesus, but let's listen from this message according to the word of God in 1 Peter 1 verse 14. In Ilocano kuna nato di ba ulitek na ibasa datayan kas natudyo nga anak agtulnog kayo iti Dios. Diyo ipalubos iti biagyo nga iturayan ti kinaderep akas idi saan nyo pay nga ammo iti pudno. So from our title, Living as a Child of God, di ba? So adda ka di pa digiti area iti biag nga no apay nga madi tayo agtulnog or haan nga kasjay nga ka pulido iti panagtulnog tayo ti Dios. Mabalin siguro nga evaluaten tayo tatta kakabsat iti bagbagi tayo no adda ka di pay area iti panagbiag adda ba di panagresist detoy bagiwan no detoy biag tayo tatta no adda digitay banag nga kayat ti Dios nga ipaobra kanya tayo. Or no man pa no digitay kakabsat or gagayem nga nakatune in tatta no man haan pay nga hinawat naawat iti Dios or ni Apo Jesus ti biag na kas personal nga Dios kan maisalakan. Apay ba masapol nga awaten niyo isuna or awaten niyo isuna. Ngamin na isina kayo ti Dios. Ti tao na isina iti Dios gapo iti basol. Di ba? So masapol mo iti agsubli nga agtulnog ken ni Apo Dios because deta iti nature iti tao idi pinarsmana. Pinarsmana ti tao tapno sumurot kentong palen iti pagayatan na. Iso nga let's evaluate ourselves kakabsat tatta nga rabi
Evaluaten tayo iti bagbagi tayo. No addape lang digitay area iti biag nga haan tayo nga sumursurot iti Dios. No addape lang digitay panagresist, no apay nga hantay pay bamapnek kadigitoy inaldaw-aldaw nga kinapudno, no hantay pay lang banapnek tay mensahe tatay nga masapol nga sumurot ken agtulnog denggen suruten ibiyag ti kayat nga biyag ni Apo Jesus iti biyag. Let's evaluate all of that, and kung meron, let's repent. Let's repent and awaten tayo nga buo ti biyag tayo. Awaten tayo kadijay nga area nga mabalin nga hang kapagtultulnog nga agbalin nga Lord mo. Authority, perfect model mo ni Christ. Tapno no kasta mai-correct no anyaman dagiti banag nga dapat nga makorek pay once nga min nga hammo nga kayat nga pakorek dayta nga banda, you cannot live fully your life as a child of God, kakabsat. So dito iti ebanghelyo ni Apo Diyos, ni Apo Jesus nga kayat nga idanon ti tumunggal may sa kanya tayo. From our points nga napagsasaritaan, I do believe that it's very clear and the Holy Spirit is convicting you right now to repent and accept our Lord Jesus Christ buong buo sa buhay mo. Kasi haan nga iti pinangawat kan Christ is mamaminsan. From time to time, we are evaluating ourselves and apay nga masapol nga paulit-ulit tayo nga erenyo. Dito yung acceptance for us to really na maging perfect in that relationship with Christ. So I encourage every one of you to follow this prayer and follow or repeat after me, and ubrain tayo dito yung nga naimpapusuan kakabsat. And once we do this, let's surrender everything kani God. Christ is our perfect model. Christ is the role model of our life nga masapol tayo nga suruten. So ang ita nga oras kakabsat, i-commit tayo detoy, agkararag tayo suruten dak, and then do this by heart. Christ is looking at us, the Holy Spirit also is nasa atin, is convicting us. So tatta, haan tayo pulos nga agresis, and we will commit everything to the Lord. Let's pray. Father, I love you for giving us our Lord Jesus Christ as my Lord and Savior. At this moment, I'm asking, Lord God, for your forgiveness. If sometimes I'm not obedient in following you, forgive me from all of the things or the sins that I've done before you. No daduma, O Lord, adda iti resist ko nga suruten iti pagayatam. Pakawanen na no daduma, O Lord, nga una ek iti kayat iti bagik ngem iti pagayatam. Pakawanen na kadagitoy nga banag nga inak nagbasulan. Ket nga rod, O Lord Holy Spirit, sakupem ti buong nga biag ko, tulungan nak nga agbiagak nga anatudyo ken willing nga dumngeg suruten ken aramiden iti pagayatan ti Dios. Nga rodua po sika, O Lord Jesus, iti agari iti amin nga area iti biag ko nang nangruna iti daytoy klase nga iti basol nga inak na commit nga panagresist. Unuhan ko pa ng surut iti pagayatam no daduma. Ket tulungan nak nga buo nga iti biag ko iti bagik sumurot ken obraen iti pagayatam. Maibiyag ko iti biag kas maysa nga anak mo. Amin digitoy kararag ko nga addaan iti panagyaman babaen tinagan ni Apo Jesus. Amen. Thank you very much, everyone, and back to you, Kuya Bart. Okay, thank you very much, Brad Jello, dito nakabagbagas nga mensahe ng ebanghelyo. Ket amok nga na-bless dito kung kalmay sa nga nakangeg dito nga ebanghelyo. Ket intay man nga rin, intay man iti announcements, iti aramiden tayo, dito nga lawas, iti schedules tayo. Okay, so dito Lifeline
Lifeline every Wednesday 6:15 p.m. Ket everyone is invited nga agad buya ka detoy. Ket detoy mat Lifeline type of review maangangay detoy iti Thursday to Tuesday ti sabali-sabali nga oras kadagiti grupo nga mga ramid ka detoy. Ket DIP every first Saturday of the month. So dito yung DIP tayo to nabigat maimbitaran dito mong galmaysa kada tayong sangsang kamay sa tayo nga intay prayer and fasting. So ton bigat maangay dito yung kapsat. Ket the Freedom in Christ FIC EGR maangay ton maangay dito iti every last Saturday of the month is on July 30 2022. Ken deti Sunday worship tayo every 8:30 a.m. to 11. Ket mangangay dito iti cut building iti second floor and via live ti FB ken iti YouTube. Ket iti episode class tayo every Sunday ngem ti kasal ket to be announced. Digiti i-enroll tayo digiti contact tayo nga agate den iti episode class. Ken dito Luzon Leaders Regional Conference no dito no maangay no August 26 to 29 iti Kapas Tarlac. Ket amin nag-register sangsang kamay sa tayong mapan maki conference Peniel Prayer Mountain Kapas Tarlac. So data digiti schedule set tang lawas kakapsat ket sakpay tayo nga iletpas dating nga aramid ket intay man close iti kararag itilit ko dito nga kararag. Amami nilangitan agyaman kami manen apo iti daytoy nga kanito ken iti biag iti galmaysa aglalalo digiti panelist tayo ken digiti nagdengeg tatta nga rabii ket Lord sika kadi iti mangtignay iti puspuso ti galmaysa nga kas agbiag nga natudyo nga anak mo. Ket Lord ramaten met iti biag iti galmaysa tapno atadupay digiti may wanwan nga makaammo ti ebanghelyo ken no kasano nga sumurot iti pagayatam. Ket Lord italekmeken ka ti application ti galmaysa kada kami kadaytoy nga message mo. Ket Lord italekmi amin digitoy babaen itinagan ti anak mo nga ni si Kristo. Amen and amen. So God bless everyone. God bless everyone. God bless. See you next Friday. Bye. Bye. Thank you for tuning in, kakabsat.